Siemanko wszystkim. Dzisiaj zaczęliśmy drugi dzień żniw. Wczoraj kosiliśmy owiec. Dzisiaj będzie przężyto. Tata wsiał tutaj przężyto z 2-3 hektary owsa, bo nam wymarzło. Mamy godzinę 10:55. Tata już kosi drugi zbiornik. Jeden już wysypany jest. Owiec jest ładny, suchy. Od 8,7 do 13,3% wilgotności ma. Także nie jest źle. Jest fajnie. Pogoda tylko coś się robiła nieciekawa, ale chyba nie będzie padało. Fajnie by było. Owsa wczoraj skosiliśmy 4,5 hektara. Dzisiaj tu taka mieszanka z owsem i przężytem. Tata kosi. Tam już dalej jest czyste przężyto. No i wtedy dalej kończymy u siebie, a tata jedzie na usługi. Ile przężyto ma wilgotności, tak jak na razie to nie wiem. Ale kolega kosił 2 dni temu żyto, to miało 15%. Jest tak do leżenia, tak słabo. Owiec dość ładnie nam sypie, bo w tym roku to nawet nie mogę zdążyć. Zawsze co roku przyjechałem, to akurat tak pasowało, a w tym roku nie. Zawsze kombajn czeka na mnie towar. Z owsa jesteśmy zadowoleni. Zobaczymy, jak przężyto będzie sypało. Ostatni zbiornik tata mi wysypie i wtedy lecę do domu. Następną przyczepę. Ogólnie odwożę na 3 przyczepy. Zawsze robimy tak, że na początku bierzemy 2. Wtedy ja jedną zapełnimy, to jadę z nią do domu i biorę tamtą pustą. I tak sobie w kółko jeździmy wtedy. Będzie sypał, nie wiem, ma trochę już. Widać tam. Będzie chciał w locie, czy nie? Ale wydaje mi się, że tak. Teraz sobie wezmę trochę przężyta do wiadra. Mi kolega zmierzy miernikiem. Jak tam jest wilgotność, to wtedy wam powiem.
widzimy się później. No jak zawsze, na to same korki. Do pola to jakieś 10-11 km mam. A jeśli chodzi o zboże, to zboża nie sprzedajemy, wszystko zostaje u nas. To idzie wszystko dla bydła. Nawet w tym roku nam zabrakło, musieliśmy dokupić przężyta 2 tony. Owiec jeszcze tam został z zeszłego roku. Ludzi pełno, masakra, pchają się wszędzie, nie poczekają, trzeba tak uważać. Tutaj też koszą. Ładna pogoda, to każdy korzysta, żeby zgodzić. W tym roku i tak żniwa są opóźnione. W zeszłym już dawno baloty woli. Owiec w tym roku ładny, wysoki był. Ale niestety przyszły deszcze, tego trochę położyło, ale bardziej połamany był. Dobrze, że nie był przy ziemi, to się jeszcze fajnie kosiło. Mama jedzie. Dełka, koguty. Pomocników już mamy dość. Co? Jo. Co? Uwaga.
Kupimy sobie najpierw. To. Luftung. O, dobra. Do przodu idą? Jo. To wsiadaj. Pasuje, jo. Trochę za daleko, ale zobaczymy. Chciał podnosić, a to nie chciał. Ja nie podłączyłem. Dobrze? Chyba zobaczymy. Jak nie będzie leciało, to trzeba przestawić trochę do tyłu, nie ta strona. Ty tam będziesz przestawiał coś? Ja muszę przestawić. Da rady to tak jak ja myślałem? Bo nie. Może? Teraz nie sypiem? Jakby dało radę, to tam, ale zobaczę, czy to pójdzie. Jak nie, to tu wtedy. Obok zaraz. A masz coś, żeby tam przedłużyć? Nie. Jedynie bym musiał dmuchały przestawić, a to tam ten. To tam się najwyżej na końcu Masz jakimś. rzucać jak idzie, jo? Jo, w tą stronę, nie? I tak nie za blisko ściany. No tak tam ustawisz, jak będziemy kurde mu sypać. No jo. Dobra, możesz włączać. Ja. Kurde, drabina gdzieś. Czekaj! Ja tam jeszcze wejdę. Tak? Ja tam jeszcze wejdę, bo ja tam nie mam dobrze ustawione. A. Widziałem. Tak może być. Tak to wygląda. To przyczepę sobie przestawiamy. Tutaj jest owiec w tym miejscu. Tam trochę owsa, tu na środku. Tu będzie przężyto. Jeszcze tam koło beczki chyba damy też przężyta, bo do śrutowania. Dobra, to ja jadę. A tak dobrze idzie ogólnie. O, tam chcę tylko ten wąż tam zawiąż, nie? Bo ja mam tylko tak włożone. Dobra. To go zaczepię, po dziurach się opuści. O, nawet sama zeszła. Fajnie. Cyk. Jakieś gumy tata tu chciał. Gdzie on te tu pewnie będą? To coś jeszcze chciał? Chyba nie.
Życie już tak nie idzie. Znaczy idzie fajnie, ale już tata jeszcze kosi. Bo się już dawno stał i czekał na mnie. Lepszą bracie. A tam tu w razie Woodland. Koszula. Leci. Nie chcę koszuli, tak zawsze po koszuli. Mamy tu zostawimy.
wrócić. Wszystko jest. O, jedzie. Najgorzej to chyba żuławy teraz mają, wszystko im pozalewało. Tam widziałem na internecie filmik. Do 30 hektarów przeżyta czy pszenica to była, już nie pamiętam. Wszystko pod wodą, masakra. Tam są straty dopiero. Tam mówili, że jakieś pompy tam są, tylko pokrywały wodę i większość pomp tam nie działa. Z tego co tak słyszałem, nie dają rady, chyba tylko 2 działają. Nie nadążają, odpompują. Pogoda nieciekawa. Chociaż tylko zdążył do domu dojechać. Kuźwa, już pada. Masakra. Na tylko szybko. Sznurka nie mam. O? Co? Ja cię nie słyszę, głośniej mówię. No pada, no co zrobię, no. No ja z tym wiadę pod wiadę, bo ja tego nawet nie mam przykryte, mam folię, ale sznurka nie mam. No. Dobra, na razie. Co? Zajedziesz do domu? Czy chcesz plandekę? Znaczy plandekę mam, ale sznurka ja nie mam. Masz plandekę tu? Jo. No to rozbijaj, tu sznurek świeci. Dobra. Ale zaczęło padać, co? Masz. Taka fajna pogoda była. Nie masz teraz.
To je rób. Ten, a ja? Tam na przyczepę zwiało pewnie. Dobra, tam ciągnij. Masz? Chuja, za krótka jeszcze. Trochę do mnie. O. Jo. Na mocno masz, no? Jo. Nie ma. Teraz jo. Teraz masz, dobrze? Jo. Teraz już tutaj jedzie, no? Teraz już jo. Od wiata zaraj. Ja pierdolę, nie jak ty szybko będzie teraz skoczyć. Jo. To jest masakra. Myślałem do Tadzia, żeby jechać pod te stodoły, nie? A, no. Ma miejsce, no ale jak masz plandeka, to krótko jedź. Jo. Dobra, weź te sznurki, ja idę do samochodu. Jo. Dzięki. O, panie, jeszcze tu cieknie. Lecę z tym pod wiatę, no już chyba nie będzie sensu kosić, jak napadało to masakra. Myślałem, że zdążymy, ale nie da rady. No i niestety koniec na dziś. Bardzo dziękuję panu Hadajowi za pomoc i za użyczenie sznurka i kończymy. Na razie.